Teka, be. Ikot natin, be. Para hindi kumeto. Yan. Ito yung makapal. Yan. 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 Shit ako na kaya. Ay, like, tabi mo ako na. Ito pa. Ito. Yeah. Oo, mamaya na yung slime. Tawal. Hindi ka interesado sa baking mo eh. Hindi naman. Nasa gilid pa. Yung pa sa gilid ba? Ayun o, sa kabilang gilid. Oh my God, nakaya dito. Okay. Yan, lagay mo na yan. Ayun pa, oh. Umbak dito eh. Ayun pa sa gilid. Yan. Kabilang gilid. Yan. Yan. Kabilang gilid. Yung gilid, ayan. Yung gilid yan. Yung gilid noon, yung isa, inano mo. Yun, yung gilid na yun, oh. Meron, oh. Yan. Okay. Ganyan to.